2 jours d'or et bienvenue dans cette nouvelle vidéo qui retrace l'histoire d'une chanson bretonne qui a fait moult fois le tour du monde ou au moins le tour de la Bretagne. Vous avez été plusieurs à me demander de parler de la célèbre chanson qui vante joyeusement les bienfaits d'un breuvage qui sent bon les campagnes bretonnes, la bonne pomme fermentée. Je pense évidemment à Zonnerschicht, qui signifie la chanson du cidre en français. Ensemble, nous allons faire un bond dans les années 20 pour comprendre dans quel contexte elle a été écrite, par qui ce véritable hymne de la Bretagne a été repris, mais aussi dans quel pays. Puis nous découvrirons la signification des paroles et une très brève histoire du cidre en Bretagne. Vous connaissez certainement mon attachement au breton vantais et donc à son pays. Aujourd'hui, nous faisons un saut à Duiscriff dans le Morbihan, commune non loin du Faouët, bien dans les terres donc. Nous sommes à la fin des années 20, en 1929 pour être exact, et en compagnie de 2 jeunes hommes, 2 frères, Jean-Bernard et Jean-Marie Primat. Tous 2 travaillent la terre, comme c'est bien souvent le cas à l'époque. Et pour égayer un peu leur quotidien parfois très rude, ils avaient pour habitude de chanter. Enfin, Jean cornait et Jean-Marie discornait. C'est-à-dire qu'ils reprenaient les phrases de Jean qui lui répondaient en quelque sorte. Et ils écrivaient des chansons aussi pour distraire celles et ceux qui ne dansaient pas. Chaque année, le dernier jour des moissons était célébré comme une fête en Bretagne. On chantait, on dansait, on célébrait la fin de la saison quoi. On raconte que c'est le vin mis en barrique et le cidre dans les bouteilles qui inspira Jean et Jean-Marie. Et alors que Jean-Marie prenait l'air, Jean arriva une chopine à la main et lui dit « Yaujich Talaou », qui fut son titre premier, et c'est précisément à ce moment-là que fut composées les paroles de cet hymne au cidre. Et nos joyeux lurons mirent plusieurs semaines à trouver l'air adéquat de ce chant. Et puis vous savez comment c'était à l'époque, la transmission orale était encore assez présente, et à force d'être chantée par nos 2 compères, cette chanson commença à être connue, que ce soit en pays vantais, mais aussi en Cornouailles. Et elle fut collectée pour la première fois par un ami du curé de Sker qui, oups, oublia de noter un des couplets de ce chant qu'il avait certainement jugé un peu trop olé olé. Car oui, on étudiera les paroles plutôt vers la fin de la vidéo, mais celles-ci amusaient beaucoup à l'époque. Et je vais vous dire qu'elles sont bien inscrites dans leur temps, car en les lisant, je ne peux m'empêcher d'imaginer une scène de vie quotidienne bretonne où le mari rentre plein de cidre à la maison et où sa femme le met un coup de pied au-dessus dehors. Vous le savez certainement déjà, mais il existe plusieurs genres dans les chants traditionnels bretons. Nous avons déjà évoqué la djwers, qui est une complainte. Elle traite de sujets graves et tragiques. Et bien là, on va parler d'un style de chant totalement à l'inverse, puisqu'il s'agit du style de la sonne bretonne, qui est composé de paroles plutôt joyeuses, anecdotiques et divertissantes. Contrairement à la djwers, elle ne traite pas d'un sujet historique à proprement parler, même si elle relatera parfois des histoires locales, et il semblerait que comme pour beaucoup de chants traditionnels, ce soit Théodore de la Ville-Marquée, dont j'ai parlé dans ma vidéo sur le Barzaz-Braise, qui aurait été le premier à découvrir ce modèle de chant. La chanson Zonnerschicht est publiée pour la première fois par Pauline Monjaret en 1951. À l'origine, elle était chantée en breton vantais et on y ajouta des couplets à la version de Paulique. Et le dernier couplet, qui était encore chanté par Jean-Marie Primat, disparut une bonne fois pour toutes. Et il s'agit certainement du même qui s'était mystérieusement volatilisé lorsqu'il avait été collecté par l'ami de notre curé. Bon, je vous avoue que j'ai légèrement l'impression de parler toujours des mêmes acteurs de la cause bretonne dans toutes mes vidéos, mais c'est véritablement Alon Stivel qui rendra populaire cet air lorsqu'il fut inscrit dans son 33 tours nommé Reflet en 1970. Tout comme pour Trimartelote, il l'avait principalement entendu lors de stages organisés par les associations Kendalr et Earfals, et elle était souvent chantée par Loïs Repars, et c'était autour de ses 15 ans. Dans sa version de Zonnerschicht, Stivel, à la harpe, s'accompagne de Steve Waring au banjo. Cette douce cuvée offre un souffle nouveau à ce chant traditionnel sorti tout droit des campagnes bretonnes. De cet album sortira un single nommé Brocéliande Zonnerschicht.
À cette époque, le vinyle donne une autre chance de diffusion, de reconnaissance et d'inscription dans l'histoire à des chants déjà connus par énormément de Bretonnes et de Bretons. Dans certains foyers et lors de repas de famille, autour d'une grande tablée, on chantait encore parfois des chants traditionnels, mais sans vraiment trop connaître leur origine. La diffusion des chants sur un vinyle donne une autre dimension à la transmission de chants et à la tradition orale en général. Le vinyle sauve en quelque sorte un trésor qui aurait pu être perdu et oublié. Il permet à un morceau de dépasser les frontières bretonnes et d'être connu en France. Sa diffusion dépasse donc le cadre intime des foyers bretons. Puis, après Stivel, bien d'autres artistes se sont réappropriés ce chant traditionnel, comme l'écrivain et le poète Jon Jørnik, Donner Braz, également accompagné de Steve Waring au banjo. Elle est reprise par plusieurs bagadeurs ou encore par le groupe irlandais The Chieftains, et il paraît que c'est Polygon Jarret lui-même qui avait poussé le groupe irlandais à l'interpréter. Plus récemment, elle fut également reprise par Dwayne, Gilles Servat et Trian. Zonnerschicht est une chanson qui a énormément de reprises en Bretagne, en France, mais également un peu plus à l'est, en Allemagne et aux Pays-Bas. En effet, la chanson a été adaptée en néerlandais par le groupe Bots en 1976. Et il ne s'agit pas d'une traduction exacte des paroles en breton, mais on y parle toujours bien sûr de boissons, ne vous inquiétez pas. Le titre est Zeven Dagen Lang, qui, si je me suis bien renseignée, signifie pour 7 jours. Et il paraît également que l'air de l'hymne du Parti socialiste néerlandais est très proche de celui de Zonnerschicht. De cette version naquit également une version allemande nommée Was wollen wir trinken, qui signifie sobrement « Enfin non, qu'allons-nous boire ce soir ?» Vous n'êtes pas sans savoir qu'un conflit entre, et là, a éclaté il y a quasiment 2 ans. Mais que cette information vient-elle faire dans une vidéo sur une chanson traditionnelle qui célèbre gaiement l'amour du cidre, me direz-vous? Eh bien c'est parce qu'en septembre de l'année où a été déclaré le début des affrontements, une fausse information a commencé à circuler sur internet. Celle-ci était appuyée par une vidéo publiée sur plusieurs sites et par des militants pro-Kremlin. Dans cette vidéo, on y voit des enfants chanter ce que ces derniers représentaient comme un hymne non officiel de l'armée de l'air allemande pendant la Seconde Guerre mondiale. On le sait, pour justifier les attaques, le grand Manitou russe souhaitait... Sauf que quand on regarde cette vidéo où des enfants sont sur scène, si on tend un peu l'oreille, on peut reconnaître l'air de Zonnerschicht chanté en allemand. En rien donc un hymne qui rappelle les pires heures de l'Allemagne. La circulation de cette fausse information montre bien à quel point, encore maintenant, il est tristement facile d'associer l'allemand à son affreux dictateur moustachu. Le fait qu'une chanson soit chantée en allemand ne fait pas d'elle... Comme je vous le disais précédemment, Zonnerschicht était devenue très populaire aux Pays-Bas, notamment lorsqu'elle avait été traduite en néerlandais, puis en allemand. C'est donc Was wollen wir trinken qui avait été chanté par ses enfants. Revenons donc maintenant à notre texte original en breton. Il est constitué d'éléments qui composent la vie courante, le quotidien des Bretonnes et des Bretons à la fin des années 20. Et dans cette chanson, on nous incite clairement à picoler, car c'est même la première phrase de la chanson « Webschichteleu ». Bois du cidre donc Lau. Lau c'est le diminutif de Guillaume. Sinon Lau ça veut aussi dire pouf. Et on y apprend, c'est forcément mieux, mais que le cidre est bon long là. Et qu'il ne coûte cour blanc un sou la chopine. Et c'était pas cher dans le temps, Ensuite, on compare un peu le cidre aux femmes. On dit qu'il est fait pour être bu, et que les filles, elles, sont faites pour être aimées. Que chacun peut aimer la sienne afin d'éviter les jalousies. Mais visiblement, un de nos hommes n'y allait pas avec le dos de la cuillère. Car après seulement 3 mois de mariage, il se faisait rouspéter quotidiennement par sa femme, à coups de sabots, de gifles et parfois même qu'elle le mettait dehors. Mais figurez-vous que ce n'était pas ce qui chagrinait le plus notre bonhomme, non. Ce qui l'embêtait, c'était qu'on le traitait de butuneur, de fumeur et même de Lonkerschicht, de buveur de cidre. Et accessoirement de coureur de jupons. Et puis à la fin, on reprend Webschichteleu, bois du cidre donc Lau. En apparence, en surface, c'est une chanson joyeuse, même parfois considérée comme paillarde, où on incite gaiement à boire un petit coup car le cidre est bon. Mais si on creuse un petit peu, il n'est pas très difficile de voir que ce chant du cidre traite avec humour d'un sujet qui est finalement, lui, assez grave, et qui est l'alcoolisme en Bretagne. Aujourd'hui, nous n'allons faire que survoler ce sujet qui mérite au moins 2 grosses vidéos qui y seraient consacrées.
Notre chanson ici témoigne parfaitement de l'énorme place qu'occupait l'alcool, et dans ce cas le cidre, dans la rude vie des Bretons jusqu'aux années 50 en gros. Le cidre est la boisson quotidienne dans les fermes et dans les villes, faute d'eau potable. Ce breuvage fermenté de pommes occupait une grande place, oui, mais une place qui n'était pas indétrônable, car après la guerre, le vin commence à plaire à de plus en plus de monde. En effet, il est plus alcoolisé et moins cher. Plus rentable donc. L'alcool atténue la douleur engendrée par les pertes de repères, de tradition et d'identité. Il permet de diminuer la peine liée à l'alculturation forcée et la perte des langues du pays. Et l'alcoolisme commence à faire des ravages dans les campagnes, mais aussi dans les villes bretonnes. Il se répand un peu partout au fur et à mesure qu'on consomme de plus en plus de vin et de moins en moins de cidre. Pour vous donner l'image, on produisait 4 millions d'hectolitres en 1945 contre 1 million en 1980. Mais depuis le début des années 2000, le cidre revient de plus en plus à la mode, car c'est l'alcool que l'on consomme par exemple à la Chandeleur ou encore pour l'épiphanie. Et surtout, il revient en force grâce à la multiplication des crêperies bretonnes un peu partout en Bretagne, en France puis dans le monde. Et pour revenir au thème initial de cette vidéo, en gros bien sûr Zonnerschicht est le genre de chant qui appartient à tout le monde. Cet hymne du cidre a été maintes fois repris et vous vous en doutez, mais j'ai personnellement bien sûr mes préférences et j'ai vraiment beaucoup de mal avec les reprises où on trouve à balle de réverb au point que les paroles deviennent inaudibles. À moins que ce soit parce qu'elles sont chantées peut-être par des gens qui ne parlent pas breton. Et que ça s'entend un petit peu. Et on a pu voir qu'elles continuent à être reprises à tire-larigot et à faire parler d'elles comme ça a été le cas récemment. Je vous fais des bokeh et je vous dis den dich tro.